Audio Jungle. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Nurul Farida. Apakah ini benar dengan Ibu Rintin? Iya, benar. Baik, di sini saya akan melakukan tindakan keperawatan, latihan napas dalam dan batuk efektif. Tujuannya adalah untuk memperlancar sirkulasi pernafasan Ibu dan juga mengeluarkan dahak dari saluran pernafasan Ibu. Apakah bersedia? Iya, bersedia. Baik, kita mulai tindakannya ya Bu ya. Pertama-tama silakan. saya akan menyimpan anduk ini di atas paha Ibu dan menyimpan wadah ini untuk sebagai nanti dahak Ibu. Baik Bu, kita mulai ya. Tarik nafas, tahan, keluarkan dari mulut. Tarik nafas lagi, tahan, keluarkan dari mulut. Nah, yang terakhir, tarik nafas, tahan, lalu batukan. Baik Bu, saya akan merapikan alatnya ya. Iya. Baik Bu, tindakannya sudah selesai. Bagaimana perasaannya sekarang? Alhamdulillah lebih baik, Sus. Baik, jika Ibu memerlukan sesuatu atau membutuhkan bantuan, Ibu bisa memijit tombol yang di samping. Iya, baik, Sus. Iya, baik, saya akan kembali ke ruangan ya Bu ya. Ya, saya pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Audio Jungle.